Rusak. Ngapo padang situ? Ha, banyak nyamuak, ha. Kau mambalo apo awak tu, kau piak mambalo apo kau nyo, kau sayak kek kua, manjek-manjek kau tupai ka mai rak. Sudah tu, umpuik-umpuik kau, kau cabuik-cabuik lah cek kau tu kua. Lai rencana den, den ciek madang. Apo je? Nan ndak mambuek kandang ayam sok siko, ha. Lai omo pok dang nolong den cek nya. Eh, nan ndak mambuek kandang ayam ko, kek kua ya, wak tolong sok nak kampaya tu, dapek nan ndak mambuek kandang ayam apo ko je, nan mambuek kandang ayam potong, kandang ayam kampuang, kandang ayam kampus, nan ndak kandang ayam potong di kampus. Apo sobuik lah ka wak, wak tolong. Rencana nak ayam kampus ni, Pak Dang. Tapi moho, nak lo tabayua SPP sudah. Ha, ayam kampuang biaso lah. Hayo mantap namo tu dipiak. Jadi kek ko rencana ko buek kandang ayam ni sok ya. Nyo nak kandang ayam macam apo ko je? Nak kandang ayam yang bakaramik, yang ado AC deh. Tu WC rencana ko dalam atau di lua? Serahkan lah awak. Sudah awak sok sado tu ni sok piak. Kandang ayam biaso je lah. Yang biaso-biaso nyo ndak nyo. Wak boli duo iko suak. Tu nek metik tu, banyak badan ayam dia. Mungkin nek metik boli suak ya? Yo, boli suak. Payah lah tu urang piak. Yo, dek mantap pitih Pak Dang. Cubo pikia dek Pak Dang yo. Wak boli ayam duo iko. Batolu je kan, batolu tako ti manote je kan. Banyak ayam ade. Awak jo boli ka kambiang. Tibo ka kambiang kan baranak je. Awak jua kambiang tako boli lah ka kobau. Tibo ka kobau. Baranak je kan. Wak jua kobau tako. Wak boli Honda Scoopy warna itam. Nyo kalau warna itam ni Honda Scoopy, lai payah awak jatuah deh. Nyo kalau warna Scoopy warna lain, sanang itu nyo, ye? Yo, alo untuk na Pak Dang. Mana awak bang Madang? Ndak lo harus pakai Honda Scoopy warna lain, wak sonang jatuah deh, piak. Wak nak pakai Honda, sonang jatuah waknya. Jatuah apo lah? Jatuah cinta wak, piak, ka gadih kamek nan lewat di jalan tu, ya Allah, salah lah. Iyo, eh. Den Koton ti ndak bisa dek Pak Dang move on dari mantan Mak Dang yang di mudiak pangkalan yang manjua pop es tu. Nah, itulah kau ungkik-ungkik lah masa lalu lah tu, dek Piak. Yang kini minta tolong wak, kau rak tolong, lokek nak samo Siti tu dah. Deh, nak tolong dah Pak Dang, usaho lah sorang. Tolong lah ni kau. Indak, ayo dah. Sakali ko minta tolong lah kau nya. Indak, indak. Tolong lah nya. Indak. Wih, kalau nak muko nolong awak, awak tolak no, nolong kau mambuek kandang ayam. Nanti dapek kau sudah warna Scoopy warna itam tu dah. Gimana sadek kau sudah? Yalah, yalah, yalah. Yo, tolong lah sampai kandang ayam ni lah. Aman lah kau, usah kau tolong awak, awak tolong ka kau sepenuh hati nolong kau, kau sok kau. Aman lah kau tu dah. Omek, iyo ti ibo den nengok anak artis ko. Ndak nyangko den kan condo ko jadi dah lah. Tu tiah, takdir ndak bisa ditebak dah yo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Tek. Yo ode bapokan-pokan saja namo juluan-juluan ko, Tek. Waalaikumsalam. Ndak bapokan-pokan dang kau, cakap ko di bakatutuik, di nak sompat manjawab dah. Ngapo, Tetek? Ode usuak nan ngape tu mah? Itu tu kau ibo ati den solah. Apo, Jak? Iko ha, lai artis, ninggal jo samo laki, tinggo anak di sorang lelah. Itu tu nampak berita di TV, Tek. Pi itu lo panjonjin dinyo kau nak dapek awak upek leh. Yo, Tetek. BTW, lah lamo den tak nampak-nampak kau so. Ka mano kau salamo ko? Pai nuik omak den ka Hong Kong tu nampak. Tu tak nampak-nampak den di dusun ko. Dak buik nyobuik madayong kau. Kok nyobuik kau bisa lo tiak den mangirim baju dari Hong Kong, tak nak nyubo dah den makai baju dari sitan ni so kan? Iyo, Tetek, itu tu tapikia den. Apo yo tak musan-musan baju etek ko ka den? Lo mak cara ko mangkau, iyo. Ngapo ko sudah mak ko diken? Sabono den pakai ken yo, Tek, pai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pujaan hati yang terhormat, Tek, ada yang kucintai sudah lah. Ya Allah. Waalaikumsalam, Pak Dang. Wih, apa kabar ya dirimu sekarang? Kalau lama tak jumpa, ya, kalau abang kangen sih, bosnya Alex. Eloknyo, Pak Dang. Pak Dang lah elok. Nengok ado bantuak elok, Pak Dang. Wih, raco. Dak, gue. Samulah lah muncul punya pisau kacar baru beli, maaf ya. Apo itu lah, Pak Dang? Tajam. Eh, tapi Wak Sobri elok ka ko ya. Awal tadi nak elok dapek kabar apa. Tapi setelah melihat di Siti ko, rak, wak elok lah suruh-suruh suruh dah. Dunia ko cerah nampak dek wak setelah melihat di Siti ko. Yo lo, mak cara, mak dek, cono gulai tak bangik aja, mah. Apa tu lah? Basi. Untuklah kau lu. Biarkanlah cinta di antara kami ko nyo ko rak mengalir hingga jauh kau kan. Eh, tangkok lah boyo je. Hai kasadonyo. Pai ka Duri mambali soto. Hai Siti, apo ceto? Alhamdulillah, elok ni, Mak. Makin lagi makin rancak, Mak. Yo, alhamdulillah tu nyo kami kan. Itulah di tak Tuhan nan jalani kini. Apolagi skincare di Mohong kau. Nak cino ang kodai kau dah. Piti banyak kan. Skincare murah-murah kini. Oh iyo gi, Mak. Datang tak ado bondang, tibo-tibo langsung manyipak aju mah. Salah kau, masalah buat kau. Masalah bola tu nyo. Nah, calang kau nak dulin dah, nak do urusan jo kau dah. Oh, ndek sik-sik nengok Mak Ardi ko. Hui, yang babanta-banta, kalian lai malu lah kalian nyo samo dek Siti, kua yang lemah lembut, jan babenci pertengkaran, kua, ya kan? Yo, ti Pak Dang, jan babanta taruih ni, Tek. Mak, baakur-akur lah di batetangga ko die. Mak, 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 yo bijak lah kata-kata keluar dari mulut manisnyo ko, makin lope-lope tabayak iwak kinyo ko dek kua. Lah lo ko, dak kan baubah jo kambiang makan umpuik nampak dek den dah. Oi, Siti, lai masih ado nan kanai sobin ka kau, tapi baompek mato awak bacakap. Apo ni, Mak? Ayo, mulo awak duduak ka kun baduo lu, muah. Nyo banyak momok emang dongau siko kah? Manyipak lah taruih, manyipak lah taruih. Oi, Pik, lewat sobek ka kau, ciro, boleh, wak selipik, wak orgen, sok, boleh, warak, amor, aku rak jadi tukang parkir, sok, dah. Boleh jo siapo lo, jan jauah bono halu leh. Halu-halu apo nyo kau, ya? Jo dek Siti tu je, wak boleh, sapu, sok, kau lah. Suak agi kau, sok undangan, ya. Minta tolong masuk ka kau, kau bagian semua undangan untuk urang sakampuang kau, sodo-sodo ni, mo. Mo kau nyerak. Nyo iyo lai omok urang dia jo awak ni, jan ngaku-ngaku sorang jo. Omo tu nyerak kau, dingo lah kau sok haba kiri kami muah. Den tanyo ka kau serius kini, lah ado niat kau ndak balaki? Hati ha. Lah, itu nyo, Mak, apo tu lo nyo, Mak? Yo, jan ngegas ulen kau batanyo den nyo. Yo, santai den nyo, Mak. Lah ado urang datang ka umah? Alun ado leh. Nyo lah ado kau bajanji jo urang lain? Kalau tu olah ni, Mak. Dek tu ti den pai ka Hong Kong patang, pai tunangan jo ka anak kanomak den. Oh, bek tu caro, ih. Ha, iyolah, cek nanyo tu den nyo. Den koton kok alun ado kawan kau bajanji kan, san lalai san, ha, iyolah. Nyo apo dia, Mak? Ndak ado dah, cek nanyo tu den ka kau takonyo, cek tu ti nyo porlu den di ka kau. Ha, yo lah kau baliak lu yo. Padang lah baliak lah. Weh, konang semua datang ka molek kami mo, jan lupo mbok kado isi amplopnyo banyak semua. Bye, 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 bye. Eh, capangek je. Hai kau, apo nyo Mak Ardi tu dek kau? Pasti manyampiti ji kan? Nyo yo Mak Ardi tu yo banyak utang lah. Jadi kalau nak manyampiti kau jan omo lah ndak, omo tu kau moli di kodai ko leh. Dak itu deh, Teh. Tu apo artinyo? Nyo nanyo je ka den lah bajanji jo yang lain. Tu apo kau jawab? Olah je, Teh. Hai kau, siapo tunangan kau tu dia? Anak kawan omak di Hong Kong kan, Teh. Apo omo kau jo inyo? Yo, salamo den komunikasi jo inyo ko, yo nyaman den sokan walaupun LDR, heh. Yo mudah-mudahan elok lah lun pojo yang tunangan samo kau tu dia kau. Yo, Tek, doaan je lah lancar, Tek. Yo, den doaan ti ni, tapi kok boleh kau konang-konang undang Tek cantik kau mah. Apo nyo lah ceto, Piak? Nak menak, menak. Ndak aman dah, Pak Dang. Apo cak je? Lah tunangan sih diselalalu jo urang lain. Apo? Duto ko je kan, Sei? Ndak duto, ndak Padang. Itu ini sobin ka den tako deh. Ngapo lah, Lesi? Ngeprank ko ka den, kotak kamera ari, mano kotak kamera ari, ha? Duto ko je, ko je ka? Ha, nanti dapek aja lah di Padang. Ha, ndak cayo Padang dah. Pai lah sobin ka inyo, pai. Iyo, sobin ka inyo, tanyo ka inyo, duto-duto kamu. Yo, tilah parah gin, Dek, Dek. Eh, Siti. Yo, tenang aja, Siti, lah, ini, ah. Iyo, Pak Dang. Ayo, sampai hati Siti ko, ah. Ya, nanti cinta tulus awak ko, deh. Nak, yo, dah putuih, Siti, nak, yo, dah putuih, nah. Nak, yo, putuih. Nak, yo. Awak ni ngadu apa cewek? Apa cewek tu putuih maksudnya? Jarang-jarang ni, Pak Dang, lah tunangan, ya, bangun, deh. Iya, urang yang kan boleh godang baorgen undangan sakampuang. Oh, umur jadi tukang parkir ni lah, Pak Dang. Oh, untulah aku konten sliding muncul tu gak tu. Kau jadi dipertimbangkan. Pitih lah perasaan abang sakali ko ni, ha. Jan omuah, jan omuah lai, jan omuah lai kau. Lah tunangan urang. Omuah lah, indak Siti, agiah lah kesempatan sakali lai. Maaf tu nyo, Pak Dang, ndak bisa, ndak mungkin dapek dek Pak Dang yang labiah elok dari den. Ndak ado yang labiah elok selain Dek Siti, dari awak, Dek Siti tu satu-satunya, ndak ado yang lain. Tolong lah sakali ko, untuk mencoba tentang tolong. Onde, Pak Dang tu. Lambuik malu lah situ je. Yo, dicobuik monyo. Nah, kan ni kau di sana. Pak Dang, mu baliak lah. Buek-buek malu si kau, mu baliak lah. Nah, yo dah baliak dah, Sin, ayo. Kumbang lah siku dah, bungo lah satangkai dah. Banyak dah lain lah semua, cai. Mu baliak lah. Tolong abang, Dek. Tolong abang, Dek. Lah, yo, ayo, go, go. Ayo, ayo, go, go, go.